Salveriði Hrafnaþing, það þriðjudagur 4. júní, gestum við hér á eftir sem halda áfram að fjalla samráðsvettvang aukna hagsæld á Íslandi Ásthildur Óttarsdóttir ráðgjafi sem að hafði yfirumsjón með alþjóða geranum þeim hluta verkefnisins verður gestum minn hér á eftir mjög áhugaverðir hlutir og þessi alþjóða geri er gríðalegir vaxtar möguleikar þar innabort en fyrst við hér á INN við erum á tímamótum og nú get ég auglýst þá út allan heim að okkar útsending er beint á netinu allan sólarhringin. Allir okkar þættir og dagskráin hvenær hvort sem þið eru í Timbuktu eða Grímsey eða New York eða London, Moskvu, Sankti Pétursborg, Seattle eða hvar þið eru. INN í beinni útsendingu á netinu. Þetta er í samstarfi við streymandi miðil punktur is streaming media punktur is þeir eru staðsettir á Íslandi og Spáni og eru að dreifa eru að búa til einhverja nýja þróun í dreifingu á sjónvarpinu það eiginlega ótrúlegt hérna Ólafur Kristjánsson netkennslu gúru sem er hérna með okkur á INN Hann ætlar að útskýra þetta og við ætlum að sýna ykkur hvað þetta er. Ég skýr ekki almennlega hvernig þetta er en það er að sko, tímarnir breytast svo rætt, þróun er svo rauðóli. Svo þú veist í að þetta er ótrúlegt. Já, þetta er magnað. Já. Nú, þetta er náttúrulega ennþá svona, þetta er ekki orðið svona opinbert í rauninu þetta. Nei, þeir segja að við erum að gera dæmi. Þetta í tilraunarskyni. Þetta er tilraunarskyni. Já. Það er hægt að finna sem sagt, inn á Dalvegi, þar sem þeir eru, Dalvegi 16. Já. Að það er fyrirtæki sem er svona, þeir kalla sig live event, þeir eru með umboð fyrir... Beinir atburður, live event. Og þeir eru rauninni að pröfa útsendingu núna á tónleikahaldunni sem verður í Keflavík núna. Fimmta til... Byrjar á morgun. Og verður í nokkra daga. Og það er hægt að sækja app í snjalltæki, eins og í hérna, iPadin eins og þennan hérna. Já. Það er hægt að sækja líka app í Android-tækin eða önnur tæki. Þannig að þessi hugbúnaður, hann virkar sannst í öll snjalltæki. Þeir eru að vera að prófa þetta með. Ég botna ekki til þessu. Nei, ég get sýndir hérna að það sem ég náttúrulega búin að sækja þetta, þá erum við að taka hérna stöðvar. Seta hérna. Og þetta eru þær stöðvar sem er í boði í þessu appi og það er ríkisjónvarpið og það er stöð 2 þegar það er opið, það er ekki læsta skrá og INN er þarna þriðja efsta og svo kemur N4 og svo koma bresku stöðvarnar og við erum allsjægira og við erum með BBC og við erum með gríðarlega mikið af efni hérna sem hægt að horfa í gegnum þetta app og tengja þetta síðan inn í sjónvarpið, inn í tækið. Hvað sem er í heiminum En þú breyttir símanum mínum í ráter í gær Já, það er hægt sko. Við erum að sýna þetta núna við erum búin að taka þetta upp og erum að sýna þetta hvernig þetta virkar og það bara smellur á þetta og eins og við gerum smellur bara hérna, INN tökum INN bara hérna dæmi og svo smellir hérna sjónvarpið og þá kemur dagskráin hérna upp á skjáin Og þetta er hægt að horfa semst hvar sem er í heiminum Já. og ég mæli með því að þeir sem eru til þess að höfuðborgarsvæðina, þeir geta fengið sér þess að netu hérna, netuna frá Nova og þá ertu í 4G sambandi, gríðarlega öflugu sambandi og þá færðu þetta í bestu mögulegu gæðum í tækið þitt. Já, þetta er alveg, en hvernig þessi beina útsending frá Keflavík sem verður allan tíman, það var í þessu valdir atburðir, Og þetta er svona bíllaborgin sem er að reyna að byggja þarna upp hérna árlegan viðburð og sem er mjög spennandi. Þannig að fólk getur sagt, hvort sem er í símanum sínum, hvort sem er í tölvuna, hvort sem er í spjaldtölvuna, farið bara og fengið sér app og bara horta á þetta. Já, svo getur fyrir þar sem við vilja horfa á þetta í beinni útsendingu, þá á að prófa þetta á vefnum liveevent.is. Já, það er bein útsending á tónleikunum allan tíman. Veitu, það er í þetta sem ég byrjar að breyta, veitu, ég ætla bara að pröfa þetta. Live events.is, í einu orði. Já, þeir eru að gera einhverja tilraunir með þetta núna, þetta er galvið byrjað. Já, hérna kemur eitthvað sem ég á að... Já, þetta er bara tilhörun á útsending frá einhverju herbyggi. Já, þeir eru að tengja þetta frá höfustöðuna, þannig er að Dalvi, þá eru að prófa myndavélina niður á skrifstofu
og hérna og þetta eins og ég sé bara þá virkar þetta fínt og svo þetta, ég rétt að tengja þetta til Keflavíkur. Bara ótrúlega fínt. Það þetta komið. Það sem líka skiptir miklu máli við höfum ekki eiginlega mátt segja frá því að þessi beina útsending væri komin á netið hérna gegnum streaming media vegna þess að það hefur verið svo mikið horfun á netinu að kerfið hefur 2-3 lagst á liðina. Nú hins vegar búin að búa hann um nútana eða setja upp það mikinn styrk að það, þó það séu 1000 manna að, sem vilja horfa á hafnaþing eða netkennsluna, tölvutækni og netkennsla í, að þá leggst kerfið ekki á hliðinu. Ég ætla að fjalla ítalega þetta á morgun í þættunum tölvutækni og kennsla, netkennsla og Heyrðu? Taka þetta sérstaklega fyrir og fjalla svolítið þess að þá eru líka útsending ég byrjuð frá hátíðinu sínum frá henni já, segi það takk fyrir Óli kjærlega hérðu, skiptum yfir hér Örstu Dauru Singalí og Ástildur Óttarsdóttir B.O.T. Þú vilt vera viss. Hvað í gangi? Nei, hættu nú alveg. Hver hefði trúað því að Meryl Streep væri ein ástæðan fyrir því og flýgur betur með Icelandair? Allar almennar bifræðiðgerðir, opnum læsta bíla, sækjum bílaða bíla, bílabær Brákabaut 5 Borganesi, 437 1300. Fánar, fyrirtækjafánar, hátíðarfánar, þjóðfánar, borðfánar, bannerar, merkismenn Ármóna 36 í með 5, 44, 20, 30. Fjölbreytt úrval glugga og hurða úr PFFC, 3 áli, Áli og tré á góðu verði, fangmennska okkar fag, gluggavinir.is, hlýðasmára 11. Golf í Borganesi, 18 hólu glæsilegur golföllur í útjaðri höfuðborgarinnar, frábær tilboð fyrir nýja félaga, hjón og einstaklinga, afsláttarkort og sumarbústaðakort, fjölbreytt æfingaaðstaða og golfklúbur Borganes á Hamarsvelli býður alla kylfinga velkomna. Kjörvari viðavörn númer 1 á Íslandi. Kjörvari, viðavörn fyrir íslenskar aðstæður. Málingháar, það segir sig sjálf. Komdu í Krónuna og kíktu á öll frábæru tilboðin. Yfir 200 tilboð í hverju viku sjá nánar á krónan.is. Krónan fyrst og fremst ódýr. Tökum á okkur öll bílrúðuskipti, skerum öryggisgleri í bíla, báta og vinnuvélar. Vinnum fyrir öll tryggingafélög. Bílaglerið sími 587-6510. Bíla og vélavörur sem þola álagið. Legur, högdeifar, kúplingar, reimar og hjöruliðir. Fálkin, Suðurlandsbraut 8, fálkin.is. Eru hellurnar óhrein gróðra stía? Við hreinsum söndum og húðum svo þær verði eins og nýjar. Hellurhreinsun.is. Prentum á segl, límdúk og rúllustanda góð þjónustu á hagstað verð, silkiprent, þjónusta í þína þágu í 40 ár. Mandarinu ís, sumar mjúkis frá Kjörís. Húseigendur athugið að versla við okkar félagsmenn tryggir þér ekki bara hámarks gæði heldur einnig ábyrgð á okkar vinnu. Málarameistarafélagið í 85 ár, málarar.is. Melabúðinn. Kjötborðið býður eftir þér. Melabúðinn við Hagamel. Kvótinn.is er lykil síða sjávarútversins fyrir sjómenn, útgerðamenn, fiskvinnslufólk og alla sem hafa áhuga á sjávarútvegi. Kvótinn.is Triple R, þriggja þrepa olíuhreinsunarkerfi og véltaks olíugreining, margfalda endingatíma hydraulíkkerfa og spara því stórfé.
vieltag.com. Rafmagns reiðhjól, rafmagns vespur, verð frá 88.800 krónum. Bindir og stál EHF, Hvaleyrarbraut 39, Hafnarfirði. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Þar aftur úr beinum útsendingum á INN til tilbúntú Grímsvegar, Vestmanneyja, Reykjavíkur, hvað sem í heiminum, nýja tæknin. Þá komum við aftur heima á eiginu bláu og erum að halda áfram að skoða og brjóta til mergjar, tillögur, verkefnastjórnar og aukna hagsæld á Íslandi. Til mín komin Ásthildur Óttarsdóttir sem að stýrði alþjóðageiranum með vinnunni í að brjóta niður og skoða möguleikana á alþjóðageiranum á Íslandi. Ég verð að segja það að það komir verulega óvart hversu stutt eða skammt á veg við erum komin í þróun og því og hversu gríðarlegir möguleikar eru. Samt eru störfið þar 25.000 samkvæmt miðað við heildar hagkerfið upp á 167.000. Ásthildur kemur víða við í íslensku atvinnulífi, hún er situr í stjórn Marels, hún situr í stjórn Æsnatir Group, hún situr í stjórn Marorku og Jör sem er eins og þið vitið nýjasti hvað hefur að segja, fata hönnun og framleiðsla á fatnaði fyrir unga fólkið á Íslandi í dag, auk þessa sitja í stjórn hjá Háskóla Íslands í rannsóknarstöð viðskipta siðferði eða fræði. Fræði. Siðfræði, velkomin. Takk fyrir. Gaman að sjá þig. Sem er leiðist. Svolítið gaman líka að segja frá því að ég og faðirinnar Óttar Örn Pettersen, við sátum saman á aftasta bekk í MR í þrjá vetur. Gerðum stundum ýmislegt annað heldur en að það sem að Guðni Kjaftur heitir og fleiri góðir kennarar ætluðu okkur til að gera. En við látum það alveg liggja myndi hluta. Alþjóðagerinn, stærstu vaxtartækifæri Ísland segir er niðurstaða ykkar. Hver var með mér í að vinna þessa hérna, þessar hugmyndir og tilugur brjóta til mergja hvar við erum og hvað lögðu þetta grundvallar? Hvað var lagt fyrir ykkur að þið ættu að vinna? Já, takk fyrir Yngvi, kærlega, fyrir að fá þetta tækifæri að kominga til þín og tala alþjóðageirann. Við vorum sjö í alþjóðageirahópnum og erum komum víða að með ólíka reynslu og ólíkan bakgrunn. Við vorum með aðila frá mennta- og menningamálaráðuneytinu, frá stuðningsumhverfi sprotafyrirtækja, úr banka og úr nýsköpunarfyrirtækjum á mismunandi vaxtastigum. Og það var lögð mikil áhersla og við værum þarna í okkar eigin persónu, við vorum ekki sem fulltrúar þeirra fyrirtækja sem við vinnum hjá, við vorum þarna sem sagt sjálfstæðar einstaklingar og þarna við hófum störf í byrjun febrúar og fengum 2.5 mánuð í þetta og unnum þetta samhliða öðrum störfum, þannig að þetta var svona talsvert álega meðan á sig stóð og markmið okkar var sem sagt hvers konar aðgerðir væri hægt að ráðast í til að efla vöxt og viðgang alþjóðageirans og það var ekki markmið okkar að finna upp hjólið í þessu starfi. Við studdumst við fjöldan allan af skýrslum og efni sem hefur verið unnið bæði hjá því opinbera og í einkageiranum undanfarin ár, plægðum í gegnum ógrinni af efni og leituðum líka til fjöldamargra sérfræðinga á þeim sviðum sem við vorum að skoða og fengum þannig hugmyndir og input frá mjög breiðum hópi fólks. Það kom mér á óvart og ég eiginlega bara hérna fór að velta fyrir mig hvort ég væri að skoða einhver svona bráðabirða skýslu í raun og veru hversu við erum að tala um útflutningi, við erum að tala um alltaf þetta þar sem að flokkast undir alþjóðlega geiran 25.000 störf, ég meina en það eru hvað, 14% af hérna hvað 12% af framleiðslu hagkerfisins sem gerist þarna?
Ef við kíkjum bara aðeins á, hérna, svona, útskýringu á hvað er þessi alþjóðageiri, þá byrjum við nú að því að segja, og það inngangurinn okkar að segja, í alþjóðageiran mér að finna stærstu vaxtatækifæri íslensk atvinnulífs. Það ekkert annað. Þannig að það útgangspunkturinn okkar. Og í tölum að þá stendur hann, eins og hún nefndir, hann stendur undir 12% af framleiðslu hagkerfisins. Og þarna, og til þess að geira að þá flokkast fyrirtæki sem eru í alþjóðlegri samkeppni og eru að mestu óháð staðbundnum auðlindum landsins og gætu þannig starfað hvað sem er. Nú við nefnum þessi klassísku dæmi sem við tökum alltaf Össur, Marel og CCP en við erum í raun að vera að tala um mjög fjölbreyttan hóp fyrirtækja sem eiga það sameiginlegt þó að þekking og hugvit er megin grundvöllu verðmætasköpunar hjá þeim. Við erum að tala um fjöldan allana fyrirtækjum eins og Mentor, Marorka, Menika og við getum haldið endalaust áfram. Framlag sem ekki voru til kannski fyrir 5 ár og framlag þessa geira er til tölulega lágt með við samanburðarlöndin eins og ég nefndi 12% landsframleiðslu 20% útflutningi og 25,000 störf sem cirka 15% vinnuafls á Íslandi og þarna til þess að hagvaxtamarkmið samráðsvettvangsins náist að þá þarf þessi geiri í samsetningu hagkerfisins að aukast til muna og hann þarf því að vaxa hraðar heldur en hagkerfið í heild. Og það er í raun og veru okkar, það var okkar viðfangsefni, hvernig getum við stuðlað að þeim vexti? Akkur er þetta svona lágt, ég meina þá það er náttúrulega engin opbóðslega munur okkur á normönum. Svo er hann dálítið munur, það er árið 30% munur eða hvað hvernig þú reiknar það á dönum. Já, næstu mynd. Já, og svíjar eru með næstu því tvöföld miðað við það sem við erum. Og þá er ég að velta fyrir mér, er það af því að Noregur, Danmark og Svíþjóð eru, þú veist, alþjóðleg við miðum við okkur Ísland sem eina sér einingu, bara lítið eiland hérna út í Ballarhafi, við lítum til útlanda og þá eru Noregur, Danmark og Svíþjóð útlönd. Sko, ef við skoðum til dæmis Svíþjóð, þá þeir hafa náð gríðalegum árangur í sínum alþjóðageira og hann hefur staðið undir helmingin af hagvextinum í Svíþjóð síðastliðin 15-20 ár og verið hreinlega líkillinn að þeirra velgengni. En ef við skoðum það mögulegar útskýringar eins og kemur innan fram og lágu framlagi geirans á Íslandi að þá hefur við skoðað þætti eins og óstöðugt og ófyrirsjáanlegt viðskiptaumhverfi. Nú smæð. Hvað þýðir þetta? Jón Jónsson skilur þetta ekki, hvað er átt við? Það er náttúrulega gríðarlega mikill óstöðuleiki hjá okkur. Það er verðbólgan ríkur upp og niður og svona viðskiptaumhverfið er ófyrirsjáanlegt. Nú það hefur einnig verið nefnt smæðin okkar og fjarlægð frá erlendum mörkum, við kíkjum aðeins betur á það á eftir. Ójafnvægi í samsetningu vinnuafls og þá aðalega vöntun og tækni og raungreina menntu við fólki, við skoðum það líka betur. Aðgengja erlendri sérfræði þekkingu ábótavant. Fjárfestingar rannsóknum og þróun skýla sér ekki í nýsköpun og atvinnu tækifærum, óskilvirkni í stuðnings- og styrkjaumhverfi og takmarka aðgengja fjármagni og þá einhverjum erlendu fjármagni. Við skoðum þetta er svona grundvallur natillónum okkar sem við skoðum svo betur. Rannsókn og þróun, hérna, verandi fátækland, það er töff að vera fátækur og annað, en völdun og tækni og raungreinu mönduðu fólki, maður er að sjá þar verða útlutni einhverju miljón í rannsóknastyrkja á þetta, 2 milljónir þarna, umsóknarnir eru 400, peningarnir eru kannski 100 milljónir, 40 fá úrlaust. Þannig að það fær engin eitt ástildur sem nýtist honum. Þetta er búið að vera vegna þess að það verða að reyna veist, að friða alla. Og þá spyr ég, vantar eru þið að segja í raun og veru með þessu, bara á einföldu mannamáli, það vantar almennilegt framlög og almennilegt átak í rannsókn og þró. Já, við skoðum þetta líka eins betur eftir í tölunum og kannski ekki endilega að því við erum að eyða svipuð fjármagn og aðra þjóðir sem hlutfall af það landsframleiðslu í rannsóknar og þróun en þetta dreifist á óskaplega marga staði og við erum alltaf lítið land eins og þú segir og það er spurningin skilvirknina í þessu og hvort það sé ekki hægt að skoða það eitthvað betur og hvernig við getum aukið skilvirknina og tryggt að þetta skili sér í nýsköpun og atvinnutækifæri. Smæð og fjarlægð frá erlendum mörkum, það glæra hérna rétt á eftir sem sýnir
þú veist, það sem þau eru búin að taka saman, fjöldi flugferða, fjöldi skipaferða, þú veist, hérna, daglega 31.000 flugferðir frá Íslandi, til og frá Íslandi. Æ. Það eru 40 ferðir í viku. Í mánuðu sennilega með skipunum út á vikulega náttúrulega á alla Evrópu hálfmánulega á Ameríku þannig að samgöngur skipafélagana og flugfélagana þau segja heyrðu, það er í raunveru engin mikill munur á þú ert fyrir Breta að fljúa frá Bretlandi til Ítalíu eða svo fyrir Íslendinga að fljúa til Skotlands. Já, við viljum meina að þetta að það hafi orðið veruleg breytinga og kannski eigum að kíkja á það seinna á glærinu eða hvernig var hún er bara mjög förum aðeins ef við bara skiptum yfir á hana áður við höldum áfram við getum farið tilbaka aftur okay. og þá hérna að því þrátt fyrir að landfræðilega og alltúrulegis þá eru sterkar tengingar mikið vægugrund og allir fyrir vöxt og framkvæmt alþjóðlega starfsemi. Nákvæmlega. Við spurðum okkur einmitt sko, hversu mikil áskorun er landfræðilega legan og smæðin í dag? Já. Og þá þarna viljum við meina að það hafi orðið mikil breyting á og þetta hafi batnað stórkostlega og ég hef nú tekið stundur sem dæmi sko, bara varðandi tengingar, sem sagt internet tengingarnar, hversu miklu máli þær skipta og ef tekið dæmi þegar ég var hérna fyrir cirka 20 árum síðan að vinna hjá Eimskip sko, sem var alþjóðlegt flutningafyrirtæki að þá man ég eftir að ég fekk sko sérstaka undan þá fyrir að vera með 12 post tengingu út fyrir fyrirtæki það er ekki lengra síðan en 20 ár 20 ár, já. En að við getum, og nú getum við tengst á sekundubrótum fólki allstaðar á heiminum, þannig að þetta er að sjálfsögðu við þurfum ekki að ræða það frekar hversu gríðalega áhrif þetta hefur haft. Já. Síðan er það eins og hún nefndir með samgöngunar flutningur og fólki já. Til og frá landinu þetta hefur tekið alveg gríðalegum breytingum og þannig að við erum að tala að sko tíðinni fluga frá landinu verið aukist um 150% á síðustu 20 árum og við erum heimsmeistarar í tengjanleika og það er einhver mælikvarði connectivity sko miða við fólksfjölda þannig að þetta hefur gjörbreyst og við teljum að við séum í ágæti stöðu þarna miða við hvar við liggjum en við þurfum að passa upp á þetta. Já. 31.000 millilandabrug 2,4 milljónir farþega og 40.000 tonna vörum í flugi og hérna og sjóflutningar við rekum 40 flutningarskip samkvæmt þessu siglu vikulega til Evrópu náttúrulega margar hérna á mörg lönd og hálfsmánarlega til Norður-Ameríku og svo eru sæstrengirnir sem gera okkur þetta kleift að vera í öllu þessu þannig að staðan er mjög breytt frá því sem var já. En ef ég spóla aftur aðeins tilbaka hérna á útflutningin ef við horfum á útflutningin og við horfum á hann sko í samhengi við hávaxtar markmið samráðsvettvangsins og að þá er gert ráð fyrir að útflutningur þurfa að tvöfaldast á tímabilinu á næstu 17 árum en útflutningur alþjóðageirans að hann þarf að þrefaldast og það er þá sem sagt vaxta skorður auðlindageirans sem gera það að verkum að alþjóðageirin þarf að standa undir vaxandi hlutfalli útflutnings og hér er mikilvægt að hafa í huga og það hefur valdið einhverjum miskilningi aðeins sko að þegar við erum að tala um alþjóðageiran og ef við tökum til dæmis sjávarútvegin og við horfum á það að vinna, segjum, sáraumbúðir úr fiskróði og annað slíkt, þá telst sú framleiðsla og sú starfsemi telst til alþjóðageirans. Þannig að hluti af þessum vexti kemur klárlega frá þeim, úr þeim þarna greinum sem tengjast auðlindageiranum okkar og þar sem við höfum sterka samkeppnisstöðu og þekkingu. Já, nú er hérna og horfum, þú segir, vaxta möguleikarnir eru gríðar. Nú er áttunum, held ég að Robert Guðjónsson er að fara að reisa versmiði á Siglufirði sem á að einmitt að vinna, held ég að sér hérna, með sárabindi úr ensímum, úr fiskróðu eða einhverjum slíku. Þetta á að gefa, hugsanlega að veita 40-70 manns atvinnu eftir því sem að dýr. En þeir eru með tillögunum, hvernig á að stuðla þessum vexti, vorum að tala um þetta á þar. Peningarnir, þróunar peningarnir og rannsóknar og nýsköpunar peningarnir dreifast alveg á rosalega marga aðila.
og fyrir utan það náttúrulega nýsköpun og frumkvöldastar sem er gríðalegt áættu fyrirtæki. Það er eitt af hverjum tíu sem eiga það. Já, já. Ég vil tæplega. Já. En ef við skoðum sko umhverfið og það sem við vorum að leggja áherslu á í okkar verkefni að þá er aðal áherslan lögð á það að hér á Íslandi þarf að skapa rekstrar umhverfi fyrir þessi fyrirtæki sem stendst alþjóðlegan samanburð og þá erum við að horfa á þennan stöðuleika sem við rættum á þann og það tekið á honum í þarna þjóðhagsramma verkefnisins og það eru þessar tengingar sem að við myndumst á og skoðum þær og við segjum já við erum nú, þetta er nú kannski ekki svo slæmt í dag eftir að samgöngur hafa aukist svona mikið og við erum með tengjanleikan með internetinu en þá erum við komin að því að það er sem sagt það er mannauðurinn, aðgengi að hæfu starfsfólki og það er nýsköpunin, þessi hvatar og skilyrði til nýsköpunar og fjárfestingin, aðgengi að fjármagni til að fjármagna þessi félög og það er þetta sem tillögurnar okkar ganga út á við erum að skoða sem sagt aðalega aðgengi að starfsfólki, hæfu starfsfólki og aðgengi að fjármagni. Stóra málið okkar er, þegar uppfyrir staðið, að vantar auki menntunarstig, við þurfum að koma fólkin okkar fyrir vinnu, vera búin að læra fyrr og komist fyrr út á vinnumarkaðinn. Mér finnst að ég, á stundur, að við séum 5 árum eldri heldur en sambærileg fólk á Norðurlöndum. Ég bara segir, er þetta prentvilla? Í háskóla, meðalaldri háskóla, já. Þetta er þarna og maður spyr sig sko þessar tillögur okkar um menntamálin sem við kíkjum á eftir. Akkur er þetta svona mikið mörg, 5 ár, þetta er þriðjungur úr kynslu. Það er að sjálfsögðu ýmsir þættir sem spila hann inn í og það er kannski einföldun og margir hafa tekið í svo þegar þið sjá tillögurnar okkar að það séu svona mjög einföldun nálgun á þessu og að sjálfsögðu býr ýmislegt að baki en þarna... En það er klárt og maður spyr sig, sko, hver er ástæðan fyrir því að okkar börn þurfa að vera 2 árum eldri þegar þau hefja háskólanám heldur en gengur að gerist í Evrópu og ég hef ekki ennþá fengið almennlegt svar við þeirri spurningu. En eigum að halda áfram. Já, heyrðu, eigum að fara í tillögurnar, vegna tíminn flýgur svo hratt á okkur. Já, það er svo gaman að tala um þetta. Tökum bara og byrjum á þessu aukna menntunarstigi með styttingu og grunn og framhaldsskólanám. Þú verður aðeins að leyfa mér hérna Yngvi áður og höldum áfram vegna þess að það er hérna í þegar við settumst niður og vorum að skoða þessi mál þá er alltaf sko fíll í herbygginu og það eru gjaldeyrishöftin og gjaldmiðlamálin okkar. Og það er eiginlega ekki hægt að vera að tala um sko alþjóða geirann og minnast ekkert á þessi atriði en það var tekin ákvörðun af samráðsvettvangnum að það væri ekki verkefni stjórnarinnar að koma með sem sagt tillögur að lausn gjaldeyrishaftana heldur frekar að markmiðið væri að skapa grundvöll til þess að það væri hægt að koma með tillögur enda ég meina heila ríkisstjórnin geti ekki leist þessu höft það er ekki miklu möguleikar að starfshópur sem að hefur 70 daga til að gera það við höfum óbilandi trú á að það sé hægt að leysa þetta skynsamlega en það er bara að því að það er í raun og veru það þýðir ekkert að ræða alþjóða geirann með viðvarandi gjaldeyrishöft við þurfum eina að hugsa um þetta án þess að vera að hugsa um þessu höft þau eru eitthvað sem er þarna við þurfum ekki ráð fyrir því að þeim verða aflýtt já, og gera ráð fyrir ok, ég var bara þá í tillögurnar ertu til í það núna? Já ok, tillögur ykkar tillögurnar þetta er komið að skjá og ég ætla bara að lesa þetta númer eitt auki menntunarstig með styrningu grunn og framhaldsskólanáms hvatar til að fjölga tækni og raungreina menntuðum skatta ívilnanir og forgangs afgreiðsla fyrir erlenda sérfræðinga, opinbert fjármagn til rannsóknarstarfs verði nýtt með skilvirkari hætti, eins og vorum að tala um á það. Öflug fjárfestinga eining einkaðilega og eins opinber á sprót og vaxtastígi, skattalegi hvatar til fjárfestinga í nýsköpun verði eldir og regluverk fyrir erlenda fjárfestingu verði bætt. Ok, byrjum á númer eitt. Aukið menntunarstig. Halldór Jörgensen forstjóri Microsoft á Íslandi var hérna hjá okkur daginn og hann sagði við var að segja með frá sprotafyrirtæki hugbúnafyrirtæki. Það eru 4 ungi menn. Ég held að séu 4 ungi menn ég held að sé ekki stúlka inn í því sem er nú eitt af vandamálum Íslands er að hversu fáa konur færi röngreinar. Hann sagði að þessir fjórmenningar og þetta fyrirtæki er að búa til 2 miljónir dólar í tekjur á erlendu vettvangi.
ef þeir fengju fyndu, þeir eru að leita allan heim, 16 starfsmenn hæfa inn í tilviðbótar, þá getur þeir aukið framleiðs eða sem tekjurnar upp í 200 miljón dólarar. Já, já. Og þetta er einn af þeim þáttum sem við teljum að standi vexti alþjóðageirans fyrir þrifum og það er þetta með aðgengja hæfu starfsfólki og aðeins að honum förum í það tilhjóra þá langum að taka fram að sko það var ekki okkar markmið sem slíkt að fara og endur sko að menntakerfið. Heldur er útgangspunkturinn okkar er að vantar betra aðgengja hæfu starfsfólki og þannig förum við í þetta. Við förum ekki að segja heyrðu við skulum núna skoða hvað við getum bætt í menntakerfinu. Þannig að við kíkjum á þetta með aukið menntunarstig með styttingu grunn- og framhaldsskólanáms og svo þá eins og þú nefndir áðan, sko við erum, það tekur okkar börn, þau eru tveimur ára lengri að ljúka framhaldsskóla, heldur en gengur að gerist í Evrópu og íslenskir háskólastúdentar eru að meðaltali 5 árum eldri heldur en jafningjar í Evrópu. Við segjum hér... Þú veist ekki hvað þetta er? Ég meina, er þetta skólin, maður er stúdent tvítugur en þann dag í dag, nefnum þú farið í hraðbröð hjá frændaninnum, en ég er að rak það og gerði, var útrúlega fullt af flottu 42 árum. Já, já, og það er að sjálfsögum á að segja, það er að breytast í framhaldsskólan, það eru ýmsi framhaldsskólar búin að taka upp mismunandi, sem sagt, möguleika þannig að fólk getur útskrifast fyrr, það er alveg rétt. Það er til eitthvað sem heitir flugferðið eða eitthvað þannig að krakka sem skara fram úr. Já, já, og í þessum áfangaskólum að þá er þetta að gera ýmislegt og haga náminu eftir áhuga og getur hversu eins, þannig að það er bara mjög jákvætt, en það eru þessir hefðbundnu skólar okkar sem eru enn 4 ár. Og ef við skoðum, er áhugavert að skoða sko, brottfall úr framhaldsskólum er gríðarlega mikið á Íslandi og miklu meira heldur en gengur að gerist í löndunum í kringum okkur. Og, þarna, og stór hluti þess brottfalls á sér stað eftir sem sagt 3 fyrstu árin. Og erum við þá komnir, ertu að tala um það, erum við að tala um háskólanum af þarna, erum við að tala um framhaldsskólanum, þetta er brottfall úr framhaldsskólum. Þú hætti bara, droppir út eftir 15 ára. Brottfall úr framhaldsskólum. Og þarna, og þetta er mikið vandamál og hefur nú verið talsvert í umræðinu undarfarið og að sjálfsögðu eru margir þættir sem spila þar inn í en það er ljóst og ég held að það kannist nú flestu við það sem að hafa verið með þarna börn í grunnskólum og svo í byrjun framhaldsskóla að það er talsvert endurtekningar og maður spyr sig hvort það væri ekki hægt að haga þessu öðruvísi og gera þetta á styttri tíma og eins og ég segi, ég hef ekki við erum búin að skoða ýmsa tölfræði og lesa fjöldan allan af greinum og rannsóknum á þessu og ég hef ekki ennþá séð og fengið sko rök fyrir því af hverju við þurfum 2 árum lengri. Ég gæti ekki tekið meir undir það að sjálfsögðu þarf fólk að geta hagað námi eftir getu af þeir sem þurfa lengri tíma þegar ég að fá hann. En hvers vegna er útgangspunkturinn í okkur 2 árum lengri? Ég get út frá því að hefur leitaði smiðu til kennara og þeim sem kenna kennurum og prófessorum og í kennslufræðum og slíku. Svör frá kennur, þeir eru spurðuð kennara eða þá sem eru að mennta kennara. Býttu, hérna, hvað er pottubrotin? Hvað er hindurinn? Hvað svör fenguðu? Það er mjög mikil áhersla lögð á að tryggja það að fólk geti stundað sem sagt nám eftir á sínum forsendum og það er áherslan er frekar lögð á það heldur sko tíman sem slíkan, það er hefur verið talsvert rætt en aftur kem ég að því hvers vegna er útgangspunkturinn 2 árum lengur. En það er þess að tillogan okkar snýr þá að því að stytta grunnskólanum 1 ár og stytta framhaldsskólanum 1 ár. Þannig að okkar þarna nemendur væru að þeim væri gert kleift að útskrifast á sama aldri og jafningar í nágrannalöndum. Og við teljum að þetta gæti leitt til lækkunar og brottfalli í framhaldsskólum og það væri aukið menntastig og fleiri nemendur sem myndi hefja langskólanám. Og síðan væri þá innskiptisaukning í landsframleiðslu. Nú veit ég ekki, kynntuðu ykkur eitthvað, árangurinn, nú var menntaskólan Hraðbrautin, hún var reikin allaveg nokkur ári, ég meina 5-6 ár eitthvað svo leir, og það sem að fólki gafst kortur á að útskrifa stúdent 18 ára. Og væntanlega hafa þá krakkar farið inn í háskólana, þeir sem ætluðu að halda háskólan, og ég meina þeir sem að klára svona náma 2 árum,
er væntar almennt fólk sem skara fram úr. Og þá veltum maður fyrir sér hvers vegna með þessi tregða vegna þess að þessi skóli var að hluta til aður í einelti. Það var hvort það var pólitísk einelti eða hvað það var. Heldur þú að þetta geti hafa skapast af því bara að kennarastjarnir sem þeir, ég meina, þarna er ógnun við okkar, atvinnu og annars líkt og erum við vilji, þetta viljum við ekki. Ég þóra nú ekki að segja til það tiltekna dæmi en eins og ég segi það ljóst að það hefur verið að færast í aukana að framhaldsskóla bjóða upp á mismunandi leiðir og þeir bjóða upp á styttri leiðir og að fólk geti lokið námi á styttri tíma. Já. Þannig að... Herðu, þurfum að gera östust auglýsinga hlýja hérna og haldum síðan áfram erum að koma á tillögu 2 þannig að við höfum svona... tæpan hálftíma að útskýra fyrir ykkur hvernig þetta komum tilbaka eftir örskamma stund. Texas borgarar, nú er það lambaborgari, 140 gramma borgari úr íslensku lambalæri með bernes, djúpstektum laukhringjum og frönskum aðeins 1390 krónur. Texas borgarar, grandagarði 11, texasborgarar.is. Kassagerð, umbúðir og rekstrarvörur, allt á einum stað. Fyrir sjávarútveg, matvæla og iðnaðarframleiðendur. Samhentir.is. Prentum á segl, límdúk og rúllustanda góð þjónusta á hagstað verð. Silkiprent, þjónusta í þína þágu í 40 ár. iRobot ryksuguvélmenni, veldu þessa sem hentar þér best. iRobot Vestlun, Hellurhraunin 22, sími 555-2585, iRobot.is. Íslenskt grænmeti, þú veist hvað það kemur. Taktu tvennu daglega, heilsutvenna frá Lísi. Maritech hefur nú breytt nafni sínu í Vice. Við hlökkum til ánægilegs samstarfs. Væs, snjallar lausnir. Nýbökuð brauð á morgnana. Léttir réttir í hádeginu. Kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Það er aftur Ástöldur Óttarsdóttir. Við erum að tala um fara yfir alþjóðageirann í tillögum frá samráðsvettvangi aukna hagsæld. Við erum komin hérna að hlutfalli þeirra sem útskrifast úr raungreinum og verkfræði á háskólastigi lægst á Íslandi og ekki bara lægst. Ég meina, það er ekkit ofboðslega lægra heldur en Noregu, en miklu lægra en Danir, Svíjar og Finnar er náttúrulega af því þeir fóru unnu sig út úr sinni kreppu með því að ná gríðarlegri aukningu nefnenda á sviði raungreina og bara inn í menntakerfi sitt til unnu sig út úr greppunni á meiri menntum. Já, og við sjáum þarna líka á þessari mynd að það er gríðarlegu munur á hjá okkur sko á raungreinum og verkfræði og svo félagsvísindu viðskiptafræði og lögfræði. Og eins og kemur þarna fram að þá er það mikið rætt það að skortur á raunvísinda á tæknimenntu fólki verði einn helsti þröskuldurinn í vegi aukins hávastar á komandi árum. Þannig að þetta er gríðarlega mikilvægt mál. Mm. Og við sjáum, ef við kíkjum svo á næstu mynd og sjáum þróunina, þá sjáum við að hefur nú aðeins verið að saksast á, sko, en það er langt í land að okkur tækist að mæta þessum þörfum atvinnulífsins. Þannig að við erum að segja það að menntakerfið okkar og atvinnukerfið okkar, þetta er ekki, atvinnulífið er ekki samstillt, þannig að menntakerfið er ekki að uppfylla þarfir atvinnulífsins eins og staðan er í dag. Eru genin í okkur, þessi norsk keltnesku gen? Ég meina, við horfum það ekki bara að Íslendingar sem er leta að Amerikanar flytja inn heilu flugvélarnar á sko í viku hverri af indveskum starfræðisnjaníu. Það er ekki, ég er velta fyrir mér. Við sjáum þessa kúfu, Ástildur, félagsvísindi, viðskipta og lögfræði. Ég meina, þetta er upp í hæstu mannfræði, ég veit ekki einhvern veginn hvað, en?
En við þurfum líka aðeins að hugsa sko hvað við erum að koma eins og þegar við erum að skoða fólk sem fór í nám þarna kannski 2007 og var að útskrifast eitthvað 4-5 árum síðar. Já. Þá var það fólk að fara í nám þegar að Ísland ætlaði að vera fjármálaveldi. Já, já. Þannig að það, maður þarf líka að horfa á þetta svolítið sko í slíku samhengi. Já. En það er samt að virðist vera eins og það sé svona flótti undan raungrinunum. Já, ég held að það takist að laga þetta. Ég held að hvernig? Það er bara fínu, hvernig vegna þess að þú tekur ekki þann sem ekki getur reiknað og berð starfsræðin í hausinu á hann. Nei, en ég held að það sé mjög mikilvægt að efla og auka áhuga að batna alveg frá því bara í leikskólum og þarna sem sagt, leggja áherslu á tækifærin sem eru í þessum greinum og gera þetta áhugavert. Mm. Höldum áfram svo, við leggjum til aukna áherslu á gæðimentuna sérstaklega á sviði teknórungurina og þá segir við aukin gæði, þetta er þá leið gaggrinn á að gæði kjæstunar og þjálfunar sé ekki nægileg. Við teljum að það megi gera betur við kennara og það megi endur skoða ákveðna hluti núverandi kennaranáms og ég vil taka það fram eins og þegar við vorum að tala áðan að stytta grunn- og framhaldsskóla. Við erum ekki að tala það kemur alls ekki inn í okkar tillögu að draga úr sem sagt, framlögum til menntamála. Við viljum miklu frekar að þessum fjármunum sé þá varið í að endur skoða launakjör kennara og þarna aðbúnað í skólum og svo framvegis en við teljum að það sé sem sagt það sé tækifæri til að endurskoða og auka sérgreinakennslu og þá með fókus á tækni og raungreinar. Þetta gerðu Finnar. Já, já. Þeir settu raungreina hérna upp í 50%. Já. Hækkuða úr 39%. Og líka þetta með að endurskoða vinnufyrirkomulagið í skólum og auka sjálfstæði skólastofnana þannig að það sé ekki allt steift í fast mótvarðandi nákvæma kennsluskyldu prósentu og svo framvegis heldur að það sé einhvers konar sveigjanleiki í kerfinu sem geri stjórnendum kleift að stýra eftir bestu getu og eftir á hagkvæman hátt. Og það sem maður segja þá þarna að auka hlutfall kennslu sem raungreinum eins og varst að nefna og það sem ég nefndi áðan að auka áhuga ungmenna á tækni og raungreinum á hvetja á öllum stígum og gera fólki ljóst að tækifærin sem eru þarna á þessu sviði. Sko, þetta er eiginlega svolítið öngstrætið ef þú horfir að þetta efla færni og menntun kennara. Ég meina, stærstu hluti kennara eru konur í dag. Og sennilega jöfnum höndum í grunnskólum og framhaldsskólum breytist hugsanlega eitthvað þegar út komin upp í háskóla. Ég kann ekki alveg tölurnar í því. En varaformaður Kennarasambands Íslands, hann stóð frammi fyrir sjónvarpsvéla fyrir svona einhverjum tveimur mánuðum eitthvað og bara sagði að því miður þá væri það þannig að fjórði hver unglingspiltur hann útskrifaðist illa eða ólæs út úr sínum árgang. Þetta er ennþá, ég skýr ekki ennþá akkur bara þjóðfélagi fór ekki á liðina út af þessu. Já, ég held að það megi gera ýmsar breytingar í þessu kerfi. Ég held að sé kennarar, það er fullt af frábærum kennurum og þetta snýst ekki um einhverja einstaklinga, þetta snýst um kerfið og þetta snýst um að við spyrjum okkur hvers vegna sko kennsluskyldan er orðin þetta lágt hlutfall af starfstíma kennara og hvort að við séum komin á eitthvað stað sem við getum bætt úr. Er eitthvað svona vont að vera kennar? Er eitthvað vont standa fara með verið bekk af 20-25 ungmennum á mismunandi aldri og þurfa kennar að vera eitthvað stressaðir heldur en aðrir sem er að vinna 40 þeirra farið 10 vikna frí núna innan gæsa. Ég held að þetta sé gríðarlega erfitt og krefjandi starf og að það þurfi að styðja miklu betur við þessa starfstétt og það þurfi klárlega að endurskoða launakjörin og svona alla vinnu aðstöðu og bara sem sagt strúktúrun á þessu regluverki öllu saman. Það er svolítið merkilegt, Ástendur, að það er gríðaleg átök í New York borg
þar sem að Bloomberg, Michael Bloomberg er borgarstjóri og það gríðarlega átök vegna þess að það þeir menntamála nefnd í vantala í borginni er að reyna að keyra í gegn nýtt matkerfi á kennurum. Þeir vilja losna við skussana úr kennarastétt. Þeir bara segja það. Bara við viljum bara henda þeim út og það eru gríðarlega átök og kennarasambandið í New York beið heilmikið nósi og núna bara hérna held ég að verið á fimmtudaginn var þar sem að einhver hérna dómstóll úrskurðaði eitthvað gegn þeim og veitti sem sagt brautargengi þessu mati þannig að nú spyr ég ef við segjum með endurskoðun kennaranám og kröfur ekki eðlilegt ég meina ég vil þannig að láta reka einhvern sem getur ekki kennt fjórðungi strákan í bekknum að lesa ég segi það sé kennari sem kann ekki að vinna með foreldrum að því að leysa þetta vandamál en nú spyr ég eigum við ískalt mat að koma á töff matskerfi á afkastakerfi maður getur fengið bónus eða útskrifa alla læsa og flugreknandi Já, ég held þetta sé nú ekki svona einfalt og það eru gríðalega margir þættir sem spila þarna inn í sem þarf að taka tillit til og mér finnst í mínum huga er engin spurning að það þarf að vinna þetta í sátt og samlyndi við alla hagsmunahópa en ég held eins og ég segi, ég held að það megi endurskoða ákveðna þætti og þar með talið líka kröfur og launakjör eins og hefur verið í fjölmiðlum undanfarið að það er sífellt að fækka þeim sem sækja í kennaranám, nú kennaranám 5 ára en það hefur ekki orðið, og þegar það breytist úr 3 í 5 árum var það engin breyting á launakjörum þannig að þetta þarf allt saman að hanga saman já. En ef ekki að halda áfram tíminn flýgur hérna við erum bara að skella okkur beint yfir samkeppnum það við Íslandum vinnuafl og alþjóðlega vinnumarkaði það ekki óskilvirkni veitingu atvinnot var að leifa engar skattalegar ívillanir segiði vöntun og alþjóðlega skólum engin sér af flutninga þjónusta oft á tíðu neikvætt við þór til erlenda starfsmanna 20.000 manns búa hér af erlendu bergi brotnu Sko, ég held að þetta snúist líka svolítið svona hvernig við lítum á þessi mál og sko, það er bara þannig að víðast hver í heiminum eins og við varum að tala móðan og það er skortur á starfsfólki með ákveðna menntun og sérstaklega á sviðinni tækni og raungrin og atvinnumarkaður fyrir slíkt fólk er í síauknum mæli að verða alþjóðlegur. Og þarna og það að ráða fólk, erlenda starfsmenn inn í fyrirtæki, það snýst ekki bara á svona litlu landi eins og okkar að ráða inn mannesku í ákveðna stöðu til að sinna ákveðnu verkefni, heldur snýst þetta líka þekkingamiðlun inn í fyrirtækið og það þjálfa annað starfsfólk og það hefur sýnt sig margoft að slíkt leiði til aukinna nýsköpunar og þekkingamiðluna milli landa og aukin útflutnings. Og það færist sífellt í vöxt að stjórnvöld í öðrum ríkjum að þau eru með ýmis hvatakerfi og greiða fyrir ráðningum slíkra starfsmanna sem eru taldir að hafa eitthvað sérstætt frá að færa. Eru svíjar með 25% skatta afslátt í 3 ár fyrir erlenda sérmenn? Í 3 ár, já. Og það er athyglisvert að það var hérna á nýsköpunarþingi fyrir ekki svo löngu síðan að það var hann Hilmar Veigar í CCP og hann spurður að því hvort að CCP hefði geta vaxið hraðar. Og hann talaði meðal annars um þetta erfileika við að ráða erlenda starfsmenn og nefndi þarna dæmi sem ég var svolítið kostulegt að hann talaði um að sko, það hefur auðveldara fyrir það á sínum tíma að flytja inn kórala í fiskabúrið sko, hjá CCP út á Grandagarði, einhverja kórala sem njóta alþjóðlegarar vendunar sko, heldur hann að fá hingað bandarískan hugbúnað sérfræðing. Já. Og þetta er alveg galið að við hugsum út í það. Þetta er fólk okkur vantar þessa þekkingu. Það er ekki fólk hér sem getur sinnt þessum störfum. Við erum hver að tala Það er svo margt. Það er mjög erfitt að fá leyfi. Það eru ýmsir þættir sem spila inn í líka. Við erum ekki með neina skattalega hvata. Það er ljóst að launastig hér er talsvert lægra en gengur og gerist í þessum geirum. Heldur en gengur og gerist í samanburðarlöndunum og myndin okkar og gjaldir í söftin þau gerir okkur ekki auðveldara fyrir og þessi þættir sem við vorum að nefna þarna með alþjóðlegi skólar fyrir fjölskyldur og svo framvegis, þannig að
Þannig að þarna Er þetta eitthvað staðar vitið til þess að þetta sé einhverju ferli inn í kerfinu að opna Já, þetta meira? Það hefur verið mjög áhugaverð vinna í gangi hjá Íslandsstofu á þessu sviði og liggur það er búið að sérst eru til drög að frumvarpi þarna skattaívilnanir fyrir erlenda sérfræðinga. Skoðum tillögurnar ykkar. Já, tillögurnar ganga þá sem sagt út á það að þarna að skal ég segja þér það verði að ferlið verði skilvirkara og þarna og að það verði skattaívilnanir 25% tekið skattur sem sagt í 5 ár og að þarna og að það verði forgangsafgreiðsla þegar að í þarna sérstökum tilfellum að það verði forgangsafgreiðsla innan 14 daga í dag lendir þetta einhvern veginn inn í kerfinu og getur tekið fjöldan allan á mánuðum og fólk veit ekkert hvar það statt eða hvað gerist þannig að við erum að segja hérna að þarna við þurfum að gera þetta skilvirkara og reyna að auka fjölda erlendra sérfræðinga. Eru fjóra tillögur sem ætlað að tryggja bætt aðgengi og nýtingu fjármagns. Já. Ef við göngum út á því að þú veist við erum búin að fá mannskapin inn í gegnum nálaraugað. Já, já. Að þá erum við, þá komið hérna upp með fjármagn og nú erum við að fara að hraða yfirferðin. Spýtum í, já. Fjárfesting í rannsóknum og þróun á Íslandi, hún umtalsverð og hún á pari og svipuð og því sem gengur gerist í Norðurlöndunum, á Norðurlöndunum og talsvert yfir meðaltali OECD. Og þarna, en hins vegar árangur á sviði verðmætasköpunar í atvinnulífinu, hann lakur og okkur gengur mjög erfiðlega að vinna seljanleg verðmæti úr nýsköpun og koma fót öflugum og sterkum fyrirtækjum sem skila virðisauka inn í efnahagslífið. Þannig að við erum að fjárfesta, við erum að leggja til fjármagn í þessi mál en okkur gengur ekki nægilega vel að sjá virðisaukan inn í efnahagslífið. Þannig að við kíkjum hérna á næstu glæru og þá sjáum við þarna að ef við skoðum 2009 þá var 47 miljörðum varið til rannsóknar og þróunar á Íslandi. Og það er 3,2% af landsframleiðslu og cirka helmingur frá atvinnulífinu, það er frá þessum fyrirtækjum sem eru að stunda rannsóknar og þróun, eins og að Maril CCP og þessi litlu fyrirtæki sem við höfum rætt. Og 40% úr opinberu sjóðum og 10% erlent fjármagn. Og ef við skoðum þetta að þá dreifist opinbera framlagið, dreifist á gríðarlega marga staði eins og þú varst að nefna á þann. Þetta er, við erum að tala einnig 7 háskóla, 14 rannsóknarstofnanir, 14 rannsóknarsjóði og svo framvegis. Þannig að þarna og það hafa fjölmargir aðilar bent á þennan mikla fjölda háskóla og stofnana miða við stærð þjóðarinnar og það sama má segja sjóðina. Hvað ætlum við síðan með? Eftir að milli 10,000 og 15,000 háskóla borgara, nefnendur háskóla Ísland, hvað ég man ekki töluna núna en ef við skoðum hérna þennan fjölda af stofnunum og þarna sjóðum og þekkingasetur sem er út allt land 189 þekkingasetur, já, sem eru með ýmis konar starfsemi og þarna og það er ljóst að framlög eins og opinbera til stofnana því er ekkit byggð á heildstæðri stefnu markmið fjárveitingana heldur á frekar svona á sértækum þörfum þessara stofnana og atvinnugreina þannig að það er takmörkuð skilvirkni viljum við meina og þarna takmörkuð samvinna mennta á rannsóknarstofnana og þetta dregur allt saman úr slagkrafti rannsóknarstarfs. Mm. Nú við kíktum aðeins á þarna reynslu Dana. Já, þetta er mjög áhugavert að þeir fækkuðu háskólanum sem um 4. Þeir fóru í gegnum mjög áhugavert ferli 2007 sem skilaði margvíslegum áhugningi og þá fækkuðu þeir háskólum 12 í 8. Var aðtöksert, það eru 8 háskólar í Danmörku en 7 hjá okkur. Og rannsóknarstofnunum úr 14 í 5 með því að sameina þær við háskólana og þeir breyttu lag á regluverkinu, þeir samræmdu þá, einfölduðu og endurskoðu fjárveitingarnar. Og náðu þarna fram í ýmsum ávinningi og styrktu stöðu danskra háskóla á heimsvísu, við völduðu stefnumótandi forgangsröðun og svo framvegis. Okay.
og hérna sjá aftur, nú erum við sko, nú erum við sá sjóðina, hún er sko að stopna hennar aðan, þannig að sjá við sjóðina, þeir eru gríðarlega margir og það er ánægilegt kannski að benda á þetta, nú svona, þannig að það mjög jákvæði punktur ef við sjáum hann að neðst á myndinni til vinstri, þá sjáum við aukning á framlagi 2013 og það er verið að setja 1,3 miljarða auka inn í þarna rannsóknarsjóð og tækniþróunarsjóð á árinu sem er náttúrulega bara þið besta mál og mjög jákvætt. Maður var að sjá líka, ég er að sjá við fyrirtum, hann er að útluta herri upphæðum já. Og ég bara held ég í dag einhverja 135 miljónir sem að voru að fara til og ekki sko á 130 fyrirtæki. Já, já, akkurat. Heldur, hérna, allavega þá virðist það vera að virka hérna. En við viljum meina að það sé hægt að gera þetta skilvirkara og skoða útlutunar reglurnar betur og þetta er enn ansi brotakennt og þarna og svona takmarkað kannski hversu vel fylgst með árangri einstakra verkefna. Síðan má nefna það að sko stærstur hluti þessara opinberu fjárveitinga til rannsóknar og þróunar hér á landi að hann fer beint til stofnana án þess að sé lagt hlutlaust mat á árangur og á gæði starfsins. Þannig að árangustengdar og samkeppnismiðað fjárveitingar eru að ríða sér mjög til rúms í nágrannlöndum en slíkar fjárveitingar eru aðeins um 20% af heildarfjármagni hér á Íslandi þannig að það er væri til mikils að vinna að auka það hlutfall. Þannig að tillagan okkar gengur þá út á að samþættingu háskóla og rannsóknastofnana annars vegar, þar sem að það verði leitast við að sameina rannsóknastofnana inn í háskóla og samræma löggjöf og árangursmat og endurskoðan og samræming á rekstraformi til að auðvelda samvinnu. Og síðan... Og svo einfalda útlutunarkerfið. Já, síðan að einfalda útlutunarkerfið sem munir leiða þá til aukinnar skilvirkni og gagnsæi. Ok, þá erum við... öflug fjárfæstingaeining, einkaðir að ombera á sprota og vastastigi. Já. Og þið eruð að sýna hérna hversu ólíkt aðgengi fyrirtækja að fjármagni er eftir því hvar þau fara. Nú skil ekki alveg þetta, ég skil sé kurvan fer upp. Hugmynd, brotar, vöxtur, þroski, styrkir, nýsköpunarsjóður, fjárfæstingarsjóður, almennir fjárfæstingar. Kurvan á að sýna sem sagt aukningu í tekjum fyrirtækis. Já. Þannig að við erum að horfa eftir sem fyrirtæki vex að því að oftast er það þannig sem betur fyrir að tekjurnar aukast. Og við erum að horfa á þetta svona þroskastig fyrirtækja frá því að þau verða til sem hugmynd og í því að þau er orðin þroskuð stór eða meðalstór fyrirtæki. Og það hérna við erum að segja hér að aðgengi fyrirtækja að fjármagni er mjög ólíkt eftir því hvar þau eru stödd á lífskeiði sínu hér á Íslandi. Og við viljum meina að staðan sé ekki svo galin á fyrstu stigum. Það eru ýmis tækifæri, það eru þetta sjóðirnir sem vorum að tala um og þarna og fjárfestar sem og svo náttúrulega einstaklingarnir sjálfur sem eru að stopna fyrirtæki í kringum sínar hugmyndir. En þið komum svo hlaupum hérna vegna þess að tíminum hugmyndum ykkar sameiglegan sjóð einkaðina og hins opinbera. Örstutt yngvi að því ég held að sé svo mikilvægt á þessari mynd áðum fyrir að tala um sjóðin sko að það við erum að segja að þarna á þessu stigi þar sem að fyrirtæki komið á sprotastigið og upp í vaxtastigið að þá er bara gjá. Það er ekkert. Þar stoppar þetta. Já. Og það er það sem við teljum að sé ástæðan, þar vantar brú. Já. Það er ástæðan fyrir því að okkur er ekki að takast að skapa þessi sterku sko, tækifæri, atvinnutækifæri og nýsköpunartækifæri út úr sprotunum okkar. Við erum að unga út fullt af eggjum en svo pössum við ekki upp á þau vaxi og dafni. Og þar kemur þessi sjóður. Já, það er ein af hugmyndunum okkar að því við erum að segja að það vantar í raun og verið. Það er til staðar fjármagn sko, á síðari stigum. En þannig að það fjármagn leitar ekki inn í gjána því það vantar sem sagt eitthvað stert batterí til að taka við því og það vantar þannig að ef við skoðum hérna sko það vantar þennan miðlunar vettvang fjármagns og upplýsinga þannig að þeir sem að eru með fjármagni fáu upplýsingar hvað tækifæri eru til staðar til fjárfestinga og svo í hináttina líka. Ja.
Þannig að við erum að, okkar hugmynd hér gengur út af það sem sagt nýsköpunarsjóður sem er full fjárfestur í dag eða frumtak fyrir gerð sem er full fjárfest í dag og nýsköpunarsjóður sem er mjög takmarkað nýfjárfestinga getu að ef að við myndum slá þeim saman í nýjan sjóð sem, og að þessum sjóði gætu komið einkaðilar til dæmis eins og lífeyrissjóðir sem hafa mjög takmarkað fjárfesta kosti í dag og eftir, miðað við þær upplýsingar sem viðum fengið og þá aðeila sem viðum rætt að þá er áhugi fyrir því að setja hluta af þeirra fjármagni og það er að sjálfsögðu er það alltaf takmarkað hluta því eins og við myndumst á þann og þá er þetta er áhættu fjárfesting en það er tíðkast víðast hvar erlendis að lífeyrissjóðir eru að setja hluta af sínum fjárfestingum inn í slíka sjóði og við teljum að þarna væri komin grundvöllur fyrir því að slíkt væri hægt með áhættu dreifingu síðast að við þurfum að fara hérna bara yfir á ástættu, bara yfir á síðustu glæru hérna, það sem þið segi hérna er settu verið skýr markmið um aukningu á erlendri fjárfestingu og breytingar á regluverki við vitum það er komin allavega það er gaggrín um það að það hafi liðið fjögur ára áns bóstala nokkuð það hafi verið gert til að laða að hérna, erlenda fjárfyrting og það verði fyrsta verkefni til að í endurreisna hérna, efnahagslífsins hérna verði að skapa viðunandi aðstæður fyrir erlenda fjárfyrtingu en þá voru snjóhengjan og höftin já, sem að og það er mjög sorglegt að fylgjast með því já. Þegar erlend fyrirtæki eða erlendir aðlar hafa áhuga á íslenskum fjárfestingum í dag en treysta sér ekki til að kominga með fjármagn í núverandi umhverfi því miður já. Og þar erum við með mjög ógegsa í ferli í tengslum við það og reglur ekki skýrar og ýmis sérlög og fleira sem gera það að verkum að við þykjum ekki álitlegt land til að koma fjárfesta í því miður. Hérna þrjár tillögur markmiðum aukna erlenda fjárfestingu lögum fjárfestingu erlendra aðra í atvinnurekstur endurskoðu, forsendur fyrir áframhaldandi starfsemi nefndar erlenda fjárfestingu verði metna, skýra reglur útgáfu bindandi álita til dæmis vegna skipur og skattamála og svo, most important, heimildi skráninga í kaupöll í erlendsmynd, en komum við aftur að höftum og snjóhengjum. Ástendur, kæra þakkir. Mjög gaman, ég, hérna, það er eins og alltaf þegar tíminn hérna, er að íta við manni. Hérðu, bara, ég veit að þú er búin að skýra þess aður, ég rekna með að þú munur áfram starfa því að þróa þessar hugmyndir nánar og vonandi stoppar það ekki bara við þessar skýslur að fólk haldi áfram þó að þetta ekki sé allir sammála haldi áfram að ræða þetta og til að reyna að finna grundvall. Já, nú hefur verkefni stjórnin formlega lokið störfum og nú eru tillögurnar til umræðu inn í samráðsvettvangnum og það kemur svo í ljós hvort að einhverjar þeirra verða teknar upp bara í núverandi mynd eða hvort þeim verður breytt eða lagða til hlýðar eða hvernig það fer, það kemur ljós líklega með haustinu. Nákvæmlega, kæra þakki fyrir þetta á fimmtudaginn verður hjá mér einhver talandi fjárfestingar að Icelandair Group þar sem Ásthildur Vilhjálmsdóttir situr í stjórn setti á stofn 600 milljónir í sérstakan sjóð til fjárfestingasjóð fyrir ferðamanna iðnaðin sem er í vörslu hjá landsbréfum og þar er sjóðstjóri Helgi Júlíusson, hann verði hjá mér á fimmtudaginn við erum að brjóta vegna þessi sjóður hann er komin í tæpa 2 miljarða þannig að það er gríðarlega mikið sem að ferðaþjónustuaðilar hafa að skoða þarna en það þurfa að koma viðskipta áætlanir með umsóknum sem gera ráð fyrir því að þetta skili arði. Þetta er ekki eitthvað styrkjakerfi fyrir einhvern veginn að göngust í það heldur að búa til business. Sjáumst þá. Takk fyrir í dag.